Ӏалайхиссалам, ца дийца а, массо а агӀор хьан цо дийца а дийци вайна. Бакъду вай хӀун дийца? Вай кхин хӀокхул там лур ду шуна. Вайна и вара, важа вара, вара, оьшуш дац шуна. Хьажал хьо дешарахь, цӀен тӀехь гӀуллакх доцуш. ХӀокху дисна дац шуна, Анварес ара хӀума дийца ца дийца а, массо а агӀор хьан цо дийца а дийци вайна. Бакъду вай хӀун дийца ду аьлча? Дала Къуръан чу аьлла, бисмиллахир-рахманир-рахим. «Къул лан юсибана илла ма катабаллаху», аьлла. Дала шен азаллехь кхел деллар бен кхочур дац шуьга боху Дала. Шен азаллехь кхел деллар бен, мел жима делахь, мел доккха делахь а. Ша хууш ву боху Дала, намлун сагӀирун зина мел дан зига лаьттахьа дола делча, вайн вовшийн хӀурган шох шуна хезаш ву ша боху массо а хӀума а. Ницкъ кхоллича Дала вайн дехьана, Дала мукъалахь Дала вай кхетам бийр бу. Делан юьхьа хьаьвзина хӀокхул дала адам дӀахьаьвчахь, хӀара Делан ницкъ хьинар коьрта хӀума хӀун ду аьлча, оццул долчу халкъан юкъахь цхьана кепа тохучу адам дац цхьа а. Массо а адам шен-шен кепехь, шен-шен кепа тохучу адам кхоллалуш Дала къаьстина хилла. Хьовсал, хӀинца вайшинна таханлерчу дийнахь вай гулделла, вешан дегӀан бала айина, хьийла кӀант велларг, ваша велла нана хир ю оха юкъахь. Вай вовшашна гаганца, вовшашна дуьхьал кхетанца. И бала шен кхача а кхаьчна, гӀазотехь и кӀентий белла, вежарий белла, уьш дӀахьовсийначу наношна, Дала шен ийман собарнаш, вайна шапаӀат дала Дала уьш декъала бойла. Дала вай еш хьан цхьана тоха бахьана дойла цунах. Дала шен ийман царна собар лойла. Тхо Наурский районера схьабаьхкина ду. Наурский районехь дуьйна дера массо а дийнахь тхаьш долчу битамаш еш хьайохуш дара. Тахана ялх даьллачхьана дуьйна схьа аса новкъахь ду тхо. Хьабаьхка верча, ялх даьллачхьана дуьйна схьа. Ду кхайбах со чӀогӀа дуьйхьуна. Иза схьа ца даьхкуьйтуш, делла а, дийна а ирх боху ткъа. Эцу буьйса яьккхина хьана дӀадахаза Ӏийр дац вай бохуш, иштта къаьркъа дан схьабаьхки тхо. Вай вовшийн гарбаьлла доьхна хилла вайн таханлерчу дийнахь. ТӀаккха хӀара доккха хӀума ду барам боцуш. Таханлерчу дийнахь вайна уггар чӀогӀа дуьйхьуна, вай кхидолу хабарш дерриге а вай мел дукха дийцча дуьйцуш дерг дерг цхьаъ ма ду. Вайна хӀо юкъахь вай цхьамме ала ца аьлла, вай хуур дац ала ца аьлча. Таханлера де, ховшалера буьйса хӀун ю хьуна аьлча, кханалера де, и ду шуна вайна уггар пайде дерг. И хӀун ду шуна аьлча, бо шаӀбан беттан 15-гӀа буьйса ю хӀара. Ховшо а, кхана а, ламаз хӀо ша кхаа беттан мархаш кхобуш вац, хӀо кхаа дийнахь марха кхаба а деза. ХӀо вайн лаьтта тӀехь долуш хиларш маликаш, хӀокхул Ӏибадат де, хӀокхул дегӀан декъане хила, хӀокхул дакъа замена бохуш, вай тептарш, стигалан охӀланга дӀа а луш, стигалан охӀлано вай тептарш до, хӀошалла бен болу боху, лаьтта охӀланга схьа а луш, тептарш хевша де буьйса ду шуна хӀорш. Лайта Къадар гӀуттуш ду шуна, доӀа жоп лур долуш ду шуна. СагӀа даккха зама ю шуна вайн чӀогӀа барам боцуш. Оцуьнга дика ладогӀалаш, сема хилалаш. Ва ин араду, шайн лаахь, ажаба дуӀаху, шайн доӀин жоп дала лаахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делан салам хуьлда цунна. Цомгуш волчу стагана тӀе гӀой, цуьнга доӀин жоп дала, доӀа дайшалаш. Ахьараллаху таӀала, оцу шен лела хила йолчу цангара-барица Дала къинойх цӀан вина ву шуна. Цунна доӀин жоп лур долуш Дела ву шуна аьлла. Оцу цомгуш волчу нахе доӀанаш дайта деза шуна. Шайн ницкъ ма кхоччу. Дала веза сийлахь хила волуш Дала. Шен реза волу собар массарна а лойла, Дела реза хилла, и Дела реза хилла бохуш долу хӀума вай аьлча, и багахь дӀаала делчхьана, иштта дац иза. Пайхамар омра болуш бу Маккара Мадинате воьдучу хенахь. И пайхамар венийна, цуьнан корта бахь, я цуьнан дегӀ дийна вала вахь. Ӏиракъан эмкалша кхидӀа эмкал лур ю вай, хӀинца зудабераш баьӀ йоӀ лур ю вай. Маккин бахар цуьнгахь дуьсур ду, паччахьалла цунна лур ду бохуш, Маккин эли кхайкхийна белхаш хенахь. Дера и Абу-Бакар бен шеца цхьаьна а воцуш, хьаъа лоцура бо, вала а вийр ву, и доккха хӀума дер вуш дерг аьлла. ТӀаьхьа хьалханчу Маккин охӀлана массо а агӀорхьа кхойкхуш, хӀокху кхаьччий, эццахь кхаьччий боху ламанаш тӀехь маьхьарий хьоькхуш шераш байча, Абу-Бакар, Дела реза хилва цунна, вина хир аьлла иза. Я Раббана, хьайн веза хила волу Дела, айхьа хьан цӀехь тӀе хӀоьттина хила волу элча, дуьне тӀехь денаг ша воцург дакъош воцуш, хӀун хир те шаьш шиннах бохуш, бохь хьоькхуш Абу-Бакар хьийзача. Абу-Бакар хьан хьай, Дела реза хилва элира, лайса ца вара хӀиджрат, Абу-Бакар, хӀиджрат хьан тире дац вай шиннах. Ша воцург дакъош воцуш, хӀун хир те шаьш шиннах бохуш, бохь хьоькхуш Абу-Бакар хьийзача. Абу-Бакар хьан хьай, Дела реза хилва элира, лайса ца вара хӀиджрат, Абу-Бакар, хӀиджрат хьан тире дац вай шиннах. Вай шен хӀун йиш, шен хӀун галдела те аьлла, Абу-Бакр гатвелла хьаьвсича. Абу-Бакр Сиддикъе элира пайхамара: Абу-Бакр, хьо Макка витинехьара, хьо ша эле вина кхобур волуш вара уьш. Ша Макка витинехь Ӏийр волуш вара. Ша дуьтуш ваьккхина Маккех. Хьо ша везар бахьана долуш, Макке хьайн лур долу паччахьалла а, эла а охьадилла ахь. Ша везар бахьана долуш, хьайн доьзал, цӀийнан-нана, доьзал, даьхни а охьадилла ахь, цаьрца доккха хӀума охьадилла ахь. Массо а хӀуманах со веза, суна тӀаьхьавера хьо, Абу-Бакр. Кхин тӀехдерг хьуна ала делахьара, кхин тӀехдерг эр дара ша хьуна. Кхин тӀехдерг ала дац, Абу-Бакр, хьуна. Ридванул акбар, воккха хилла волу Дела реза хилар хьуна, Абу-Бакр, лакха Делан элча ду. Иштта и воккха хилла волу Дела реза хилар хьуна, массарна а. И воккха хилла волу Дела реза хилар. Дала хӀокхул долчу халкъан юкъахь, 40 стагана юкъахь цхьа эла а ца хилча йиш яц шуна. Массара а Деле доьхуш доӀанаш дийр ду вай Дала мукъалахь. Вайна юкъахь диканиг де, машар де, хӀумма а сингаттам боцуш, шен ламаз марха а деш, чӀогӀа дӀавижна де, хьо вайн паргӀато яккхахьара, бохуш, Деле и доӀанаш дийр ду-кх вай Дала мукъалахь. Дала вайн доӀанна жоп лур ду. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Насруддин. Насруддин, а? Наурский районе. Район имам. Шайх Мухьаммад. Шайх Мухьаммад ву, Сайдануров ву. Сайдануров. Сайдануров Шайх Мухьаммад. Калиновский имам ву. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим.